tanya tentang keluhan ini. Pas batuk itu, pas yang dahaknya itu ya, aku kan ini, aku yang sesak gitu Teh ya. Misalnya coba diperiksa ke lab, itu gimana dahaknya, itu kan bisa tahu ya kenapa-kenapanya. Cuma aku tuh nggak ke lab, ya udahlah biarin aja. Jadi batuk-batuk itu pasti berhubungan dengan paru-paru, ya kan? Kita gambar paru-paru. Paru-parunya ini kita kasih pitopres. Kita tekan-tekan gini. Mana yang bagian mana yang sakit, itu untuk memperbaiki organ paru-parunya ya, batuk-batuknya. Terus ambil darah sini juga, kasih pitopres. Ini saluran pernapasan. Untuk titik lokalnya, kita ambil darah sini, darah leher. Ini kasih pitopres juga. Hindari pedas sama es terutama.